Inhlanganiso yesigqeba esiphezulu se-ANC igqibeke lokuba zonke inkokheli ezijongene namatyala orhwaphilizo kwinkundla zeli kufuneka ukuba zithi kubucala zingapheli iintsuku ezingama-30 de aqukunjelwa amatyala azo ezinkundleni. Umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa uthi eli xesha alizokusetyenziswa ukuba siphinde siqwalaselwe sisigqibo koko siza kumiliselwa. All members who have been charged with corruption or other serious crimes must step aside within 30 days, failing which they should be suspended in terms of Rule 2570 of the ANC Constitution. The meeting emphasized that the 30-day period will be used to enable the implementation of the decision in line with the guidelines, and this is not for the review of the decision. Kulonyaka uphelileyo usosiba we-ANC Mnumzana Ace Magashule wathi uza kuthi kubucala kwisihlalo sakhe ukuba uyalelwe ngamasebe kuba enze oko. Kodwa ngoku Mnumzana Magashule ugqibeke lokuba asebenzise izinsuku ezingama-30 ngelofuna ingcebiso kwabo bebezinkokheli zalo mbutho. ANC welcomed the decision by the ANC Secretary General, Comrade Ace Magashule, to use this time to seek the counsel of past leaders of our movement, and the ANC supports our Secretary General in this effort. The NEC called on all ANC members to rally around this decision and not to engage in any acts of indiscipline. Esisigqeba siphezulu ze-ANC lile batyityimizela umnwe abo basebenzisa ii-ofisi zalo mbutho ukunceda iqela elaziwa ngele-RET. National Executive Committee therefore condemned the establishment of groups operating as an organized faction within the ANC to undermine the ideological and organizational integrity of the ANC. The NEC warned those who wish to subvert the ANC by seeking to create diversions that we will not tolerate, that are meddling in the internal affairs of the ANC, or to use of ANC resources to undertake counter-revolutionary activities from within its structures and facilities. Khangasinde naye wasakubonga umongameli weli Mnumzana Jacob Zuma. Umongameli Ramaphosa uthe abazixhasi kwaphela intetho ezenziwa ziinkokheli zalo mbutho nezigxeka inkqubo yobulungisa kweli. The ANC distances itself from attacks on the judiciary that seek to undermine its legitimacy and the decisions that it takes. Our Constitution provides sufficient safeguards against the abuse of power by any arm of the state, and any person who has evidence of any misdemeanor or abuse should make use of the available remedies that are clearly outlined in our legislative instruments. Iliwa libheka umoya kwinkokheli ezijongene namatyala orhwaphilizo, kodwa umbuzo ngokuba ingaba ngokwenene ezinkokheli ziza kulisabela ikhwelo lokuba zithi kubucala zingekapheli iintsuku ezingama-30 okanye kuzanyanzeleka ukuba i-ANC izinqumamise ngokunokwayo ezinkokheli.